Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Video kali ini kita akan membincangkan satu istilah yang kerap digunakan yang sebenarnya sangat berhubung kait dengan beberapa perkara yang lain. Ya, istilah itu adalah yang kita namakan absolute converge. Baik, sebelum ini kita dah tahu kan berkenaan dengan alternating series kan, ni ya, pasal alternating series saya tunjukkan semula. Alternating series ini bentuk dia adalah macam ni ya, bentuk dia adalah bentuk yang macam ni, di mana kita dapat kenal pasti dia ada plus minus dekat depan, dan kalau lihat yang tanda warna biru ni kan akan wujud yang ini. Ini adalah dia punya AN lah. Dan saya juga telah bincangkan bagi alternating test for series, benda yang paling penting yang perlu kita tunjukkan adalah we need to show dia adalah decrease dan juga limit dia is equal to 0. So kalau dua-dua ini dapat ditunjukkan, maka kita katakan the series is converge, or otherwise the series is diverge. Okay, so macam tu. Okay, yang tu satu cerita. Yang absolute converge ini, dia sebenarnya dia juga berkait rapat dengan satu lagi istilah yang kita namakan conditionally converge. Ini satu lagi istilah ya. Satu lagi istilah. So semua benda ini sangat berkait rapat dengan alternating series. Okay. So apa itu conditionally converge? Saya masuk kepada istilah yang kedua dulu ya. Conditionally converge, kita katakan dia adalah conditionally converge apabila jika kita menggunakan alternating test kita dapat converge, dan apabila kita menggunakan absolute test kita dapat diverge. Nampak tak dia terbalik ya? Maka kalau kita bertembung dengan dua jawapan yang macam ini, maka kita katakan the series is conditionally converge. Clear tak? Series tu adalah alternating ya, series tu adalah alternating, tetapi apabila kita cuba alternating kita dapat converge, dan apabila kita cuba absolute kita dapat diverge. Maka kita katakan the given series is conditionally converge. So saya nak hubung kaitkan sebenarnya converge, lepas tu ada istilah conditionally ya. So jadi ini sangat penting. Baik, saya nak bagi tahu satu benda. Jika kita menggunakan absolute test ni ya, absolute test ni, kalau kita cuba ini dulu, katalah kita nak mengenal pasti sama ada the given series tu conditionally converge ataupun tidak ya. So kalau kita guna absolute test terlebih dahulu, katakan kat sini kita dapat jawapan ini converge ya, kita dapat ini converge, maksudnya yang alternating ini confirm akan converge juga. Maksud dia yang absolute ini lebih dominan ya, dia lebih dominan. So maksud dia kalau kita start dengan absolute kita dapat converge, maka yang ini pun automatic akan converge, maka the given series is converge ya, is converge. Tapi kalau kita start off dengan yang ini, kita guna absolute test, kita dapat diverge, maka kita kena cuba alternating ini, sebab kita tak tahu lagi, kita tak pasti lagi kalau kita guna alternating ni converge ataupun diverge, kita tak tahu. So kalau kita dapat diverge, maka this part diverge, alternating pun diverge, maka the given series is confirmed diverge ya. Dia case yang conditionally ni hanya berlaku apabila kalau kita guna absolute ni kita dapat diverge, lepas tu kita guna alternating kita dapat converge. Ini saja case yang berlaku. Kalau dapat case ini di mana bertembung dua jawapan yang berbeza macam ni, maka barulah kita katakan the given series is conditionally converge. Boleh ya? So ada note lain kat bawah ni. So saya kata apa?
Saya katakan note, try to apply the absolute test first. If the result convergent, therefore the alternating test would be convergent too. Most probably memang akan convergent. Pasal absolute test ni dia, kalau kita guna absolute test kita dapat convergent, biasanya biasanya dia sangat dominan. Maka kita guna alternating pun kita akan dapat convergent juga. So maknanya converge campur converge, maka dia converge lah. So macam tu ya. Tapi kalau kita macam yang saya sebut tadi kan, kalau kita guna absolute, kalau kita dapat absolute, kita apply absolute test, kita dapat dia diverge, maka just be careful, kita belum boleh buat justification lagi, kita kena test dulu alternating ni. Kalau alternating ni diverge, maka dua-dua diverge kan, maka hasil akhirnya adalah diverge. Tetapi kalau alternating ni converge, maka dua jawapan berbeza yang kita peroleh, maka dia adalah conditionally converge. Okay, clear yang ni So conditionally converge, clear. So now dia tak ada apa-apa testing tau. Dalam conditionally converge ni, dia adalah suatu judgement sahaja. Kita nak judge dia conditionally converge ataupun tidak. Then by using these two tests. Now, alternating kita dah tahu, iaitu yang ini ini adalah kita tunjukkan dia decreasing, kita tunjukkan dia limit equal to 0, job done. Dia adalah converge, or otherwise dia adalah diverge. Okey, absolute pula sekarang. Absolute ini dia cara dia macam ni. Yang pertama sekali, we need to consider the positive part of the alternating series. So dia samalah macam alternating tadi tu. Kan alternating tu kita akan considerkan the positive part kan. Tengok balik yang ini. Nampak tak? Yang ni. Take positive terms an. Samalah. Walaupun kita diberi soalan macam ni kan. Ini dia yang minus 1 ini dia controlkan plus minus tu. Yang penting yang belah dalam ni. Okay. So inilah yang positive part tu. Yang kedua, use any test. Ini penting ya. Use any test to check except the alternating test. Janganlah guna alternating test sebab kita kan nak bandingkan. Kan dalam conditionally converge kan. Ini kan kita nak bandingkan pair one to one dengan alternating test kan. So maknanya di dalam sini janganlah kita apply alternating, dia tak kenalah. So kita boleh guna sebarang test except alternating test. Ini maksud saya. Dalam absolute converge, yang pertama sekali take the positive part, yang kedua use any test to check except the alternating test. So kita boleh guna harmonik, kita boleh guna ratio, etc. lah. Geometri, TOD, kita boleh pakai apa lagi, integral, kita boleh pakai comparison, macam-macam. So kita nak tahu, kalau kita menggunakan sebarang test, kita nak tahu result dia. Seperti mana yang saya sebut tadi, kalau kita dapat converge, maka dia sangat kuat. Dan kita tak perlu pun kita nak gunakan alternating test lagi dah. Sebab kalau belah sini dia converge, maka alternating definitely akan converge. Macam tu ya. So cuma kita katakan kalau kita dapat result to converge tadi, kita katakan dia adalah absolute converge. So kalau kita dapat diverge, kita katakan ini istilah yang digunakan. Kalau kita dapat diverge, kita hanya katakan not absolute converge. Not absolute converge. Ini dua istilah yang kita gunakan. Okay guys, sebelum tu sekejap. Ada satu, saya dah buat sedikit summary dekat sini. Ini as a comparison. Mana dia? Yang ini ya. Harap nampak ya. Saya tak dapat visual besar dia. So yang ini saya buat dua comparison kat sini. Contoh, ini sebagai contoh je ya. Okay. Series yang saya pertimbangkan adalah series yang ini. Yang ni iaitu minus 1 n plus 1, and dia punya n term dia adalah 1 over n. Jadi kalau kita guna alternating, so saya buat belah kiri ni alternating, belah kanan ni adalah guna absolute ya.
So kita nak lihat ya. So jadi kalau kita guna alternating, kita pun cuba satu persatu tau. Cuba satu persatu, maksud dia kita first of all kita ambil positive part, iaitu 1/n. Lepas tu kita akan check sama ada dia decrease or no. So katakan kita dah cuba tadi kan, dia adalah decrease. Yes. Lepas tu kita check dia punya limit. Kita letak check for the limit, dapat tak kosong? Ya, kita dapat kosong, maka dia adalah converge. Ya, dia adalah converge. Okey, ini satu. Lepas tu untuk absolute test pula sama juga, kita take the positive term, nampak tak? Dia selari tau, dia sama. So kita tetap mengambil 1/n juga, dan kita dekat sini kita can we use any test except alternating. Jadi dekat sini saya menggunakan harmonic series. Kan 1/n ini kan, 1/n ini is a harmonic series which is always diverge. Ataupun kalau kita tak nak guna harmonic series, kita boleh guna test yang lain. Apa test yang lain tu? Yang pertama, kita boleh guna p-test. Yang kedua, kita boleh guna integral test. So kalau kamu cuba, confirm dia akan dapat jawapan diverge juga. So jadi bila kita cuba, kita dapat dia adalah diverge, ya. So dalam istilah absolute converge, kita katakan oleh sebab dia dapat diverge, kita katakan dia adalah, we say it is not absolutely converge. Ini istilah dia, ya, not absolutely converge. Cuma as a whole, kalau kita nak comparekan, kita nak kita nak katakan adakah dia adalah conditionally converge, jawapannya ya, ya. Sebab kita guna absolute, kita dapat diverge. Kita guna alternating, kita dapat converge. Nampak tak? Dia bertentangan, dia contradict. So dalam kes ini dan contoh ini, kita katakan dia adalah conditionally converge. Yang ini ya. Okay guys, so hope you enjoy the video. Kita akan sambung ke video yang akan datang. Thanks for watching.